Vha shango ḽa Britain vho khwaṱhisedza uri nangoho Phresidennde wa ḽino Vho Cyril Ramaphosa vho ṱanganedza thambo ya Khosi Vho Charles vha Vhuraru ya ṅwedzi u ḓaho. Aya ndi madalo a tshiofisi a u tou thoma tshe avha khosi vha dzhena tshiduloni tsho siwaho nga mme avho Khosikadzi Vho Elizabeth vha Vhuvhili musi vha tshi dzama ṅwedzi wo faho. We feel uh, very honored and privileged uh, that King Charles III has maintained uh, the diary that the Queen had uh, set in place, the late Queen, may her soul rest in peace. She had invited uh, President Ramaphosa to pay a state visit in November. And while we were at the funeral, we were informed that uh, there is an intention uh, to ensure that that state visit happens. Kha maṅwe mafhungo ane a khou bvelela mashangoni a dzitshakatshaka, vha muvhuso wa ḽino shango vha ri vha khou lavhelela u vhona mulalo na vhudziki zwi tshi tevhela dzikhakhathi dza vhukati ha shango ḽa Russia na ḽa Ukraine. As you would know, uh, we would not condemn, condone uh, any assumption of sovereignty over a neighboring uh, country's territory. We've always said we hope for peace and we hope for negotiation and settlement of any issues uh, that uh, both countries uh, have a great concern about. Ho sedzwa tshiimo tsha shango ḽa Burkina Faso, Vho Pandor vho amba hezwi. South Africa doesn't condone any coup anywhere in the world. We are dismayed uh, at the uh, military coups that we're seeing on the African continent. As always, we repeat soldiers belong in their barracks or carrying out duties relevant uh, to defense forces. They should not be in government, they're not elected. We believe in democracy and believe it is people, a nation that must exercise its democratic right to choose its government. Musi zwi zwo ralo, vha shango ḽa Lesotho vha khou ḓo livha khethoni dza guṱe. Vha muvhuso wa ḽino vha na fulufhelo uri afho hu ḓo vhonala lufuno lwa zwine lushaka ulwo lwa khou takalela zwone. President Ramaphosa devoted a great deal of energy to supporting the people and government of Lesotho to get to the point that they're at now. And so I think uh, we thank him for his facilitation and we wish the people of Lesotho well as they proceed uh, to the elections. And again, uh, we hope it will be an election whose outcome uh, uh, will be accepted. Ḽa Lesotho ḽi khou ḓo livha khethoni ḽa vhuṱanu ḽeneḽi, khetho dzine dza ḓo fhisa tshoṱhe.